Mbuo cuotv jauv mingh Richmond, zoux cing-jaa, caux Muangx Weiv mbuo bieqc lotv mingh, zanc mbuo cuotv jauv aqv. Tov Tin-Hungh ziux goux. Ih hnoi 6 hlaax 15, yiem Richmond mienh zoux cing-jaa, yie mbuo mingh wuov. Domh jauv daaih yangh jienv mi'aqv. Biangh, cuotv biangh siqv nzengc nor. Naaiv jauv-hlen cuotv biangh nzengc, zuangx jienv biangh nzueic nyei. Naaiv domh jauv hlen. Company mbuo janx gorngv, zoux hnyouv nyei company. Deix domh jauv naaiv heuc I-5 naaiv. Hlo nyei lorqc naaiv, mingh taux, mingh Kov daaih, mingh taux jiex Seattle, mingh taux cuotv ndiev bung yaac mingh go gau taux ndiev. Jauv hlo deix nor. Cuotv naaiv jauv-dorn daaih cuotv wuov 12, mingh wuov baqv bung. 12 diuh jauv mingh baqv bung, baqv bung maengc. Janx nyei ndeic, gu'maeqc gaatv liuz, gaatv liuz gu'maeqc nqaai nzengc hnangv nor. A'ngunc biouv, a'ngunc deic, deix naaiv japv miev deix ndui jienv naaiv. Bieqc a'ngunc ndeic mi'aqv. Deix ninh mbuo zuangx wuov biouv kuv zuangx jienv deix naaic hlaax. Deix naaiv benx lingh loh zuangx, zuangx mbiauh nor lorqc deix naaiv. Janx zoux deix ndiangx-mbietv daaih jienv naaiv, zoux douz nyei ndiangx-mbietv. Ndiangx-mbietv, ndiangx-mbietv, deix miev maeng, deix caux ndiangx, jiex daaih maaih ndiangx-mbietv. Hlo gau naaiv ninh mbuo zoux douz, zoux douz ndiangx-mbietv dongz nor guinh benx baanc cuotv douz daaih. Camv gau lorqc naaiv, deix dorngx naaiv daaih maiv zuangx nyungc, maaih deix naaiv zuangx miev, japv miev wuov lorqc. Bung naaiv gaax. Jangx nyei zuqc haaix ndau, jangx ziqc zuqc haaix. Ninh maanc-maanc guinh mv baac cuotv douz. 110 nyei jauv mingh San Francisco. Zorng mbong, zorng njang. Jauv daaih nyei cie. Oc, naaiv park daaih lo taux, taux ninh mbuo party nyei dorngx aqv. Naaiv benx park nyei dorngx, nziaauc nyei dorngx. Naaiv zuqc bieqc la'gaengh naaiv zuqc zuov jienv bun janx maaiz bieqc. Naaiv sang lauh lauh mv baac ga'zanc dorn mbuo nor ni, se ga'zanc dorn nor hiuv duqv. Bun ga'zanc dorn, ga'zanc dorn nyei auv. Ga'zanc nyaam. Naaiv nyei, mbuo nyei gorx Zoih Wangc zeiz saah? Meih gorngv zuqc, gorngv duqv zuqc. Mv buatc lauh liuz, buatc aqv, buatc aqv. Buatc siev duqv loh naaiv. Nyanc nyanc nquaqv. Daaih fih hnangv nyei, buatc nquaqv nzengc meih nyei. Mangc gaax deix, deix mv buatc meih nyei. Mbuo taux naaiv, daaih taux naaiv, naaiv wuov, ninh mbuo nyei cing-jaa nyei dorngx naaiv, norm biauv naaiv maengx naaiv, yie mbuo naaiv dingh cie nyei dorngx yie naaiv. Liuz dangh mv lauh njiec lorqc, dangh mv lauh bieqc. Naaiv daaih nziaauc nyei dorngx lorqc. Ninh mbuo zoux duqv dorngx daaih bun mienh sau zoux cing-jaa lo haaix yaac maaih dorngx jangv nyei dingh cie. Yietc kouv taux ninh mbuo. Yie mbuo taux naaiv, taux naaiv biauv daaih naaiv, mbuo nyei zoux cing-jaa biauv daaih naaiv. Naaiv maengx yaac maaih wuom batc mbiauz la'haiz yaauc nyei njiec wuov ndoqv. Deix dorngx naaiv yaac daaih wuov maaih mienh taux deix daaih. Taux naaiv muangx weiv, muangx weiv naaiv norm-norm maac siev duqv hlo i hmuangv. Naaiv gapv nyaam. Ninh mbuo Mbuo siang-lauh siang-mbuangz dongh deix i dauh naaiv, fangx nyei naaiv. Zungv ziev mv duqv, mv buatc jiex. Guaav fun lorqc, mv buatc jiex naaiv. Naaiv dongh wuov Tom caux jienv Mary dongh deix i dauh. Yaac ninh mbuo zoux cing-jaa dongh naaiv. Mbuo hieh beu lorh, zoux daaih nzueic ga'naaiv. Deix dorngx nzueic. Deix i dauh naaiv ninh mbuo zipv kaeqv nyei mienh lorqc, deix i dauh. Laengz zingh. Mbuo nyei gorx-youz naaiv mbenc ziangx daaih, yietv nzoih naaiv. O, zoux duqv nzueic naaiv. Haiz mbuo sai nyei. Zoux duqv nzueic. Mbuo mbenc ziangx nzoih nzengc hitv jienv naaiv. Mbuo caangh laangh jienv. Nqaam longc sai. Naaiv ninh mbuo zoux hietv music nyei dorngx nyei naaiv. Mbenc ziangx bie nzengc. Bie nor mbenc ziangx hiuv duqv naaiv. Biaux dangh caux cunv daaih faaux yiem naaiv. Zoux duqv nzueic dingc lorqc naaiv. Haaix dauh mienh camv taux nor daaih ziex deix jienv. Ih zanc ziex duqv dien daaih mangc hnangv. Ziex duqv dien daaih mangc jienv. Naaiv cing-jaa nyei saeng-fouv nyei dorn, bungx saeng-fouv nyei dorn zoux cing-jaa saeng-fouv zipv mbuangz. Laengz zingh oc. Cuotv duqv maengx bung duqv maengx njiec mangc ndiev wuom nzueic. Ok. Lorz mv baac longx sai. Mbuo ziux goiv, goiv norm buatc, zuov ziev mv duqv loh, norm buatc naaiv. Longx haic naaiv. Naaiv saeng-fouv nyei sieqv oc, i dauh saeng-fouv sieqv. Dauh goiv, dauh muangx, dauh muangx, i muoz-sieqv. Longx hnyouv duqv buangh oc, laengz zingh oc. Naaiv ninh mbuo dorc ziepc wuov, buangh jienv nzuih ziev duqv maaih waan nqoi daaih mangc dangh gaax. Maaih waan daaih ziux dangh gaax. Hnangv nor ziev duqv, ok, hnangv naaiv yie ziepc dorc wuov dangh naaiv. Laengz zingh naaiv ninh zipv mbuangz dongh mv dauh, ninh zipv mbuangz. Mv deix naaiv ninh dorc zaih nyei dorc nyei, yie nyei dorc yie gorngv se ninh zipv. Mv zeiz naaiv deix dorc aqv, zipv mbuangz wuov zaih. Zaih ndiev wuov ndongx jienv muoc daaih wuov. Mangc nyei yiem wuov, mv dauh laiv eix liemh. Meih mv duqv naaic ziux fangx. Naaiv norm box mienh naaic ziux fangx. Ih zanc buatc lunx nzengc mi'aqv. Ih zien duqv nyei. Maanz, maanz zaih maanz, dauh maanz, saeng-waangc orqc. Lauh haic mv buatc, lauh buatc ziev duqv loh. Ninh yaac lunx camv buatc. Daaih weiv aiv weiv, mv zeiz aiv la'hlang gauh lorqc. Naaiv saeng-fouv dongh mv dauh aqv, saeng-fouv. Zipv mbuangz dongh mv dauh saeng-fouv. Dauh siang dorn. O, yie lauh haic mv buatc nyei weiv naaiv. Longx nyei hnangv meih. Lauh haic mv buatc aqv. Laengz zingh, laengz zingh, longx nyei buatc. Longx nyei saah. Laengz zingh. Dorc daaih naaiv, nyei dorc. Longx nyei saah dorn. Longx nyei duqv buatc. Dorn ziex naaiv. Dongh naaiv siang, siang lauh, dongh naaiv siang, mienh gorngv taux lorqc, Diem wuov naaic. Mbuo Janx-Taiv mienh wuov naaic. I dauh mienh nyaanh, Kaeqv Lorngh, Kaeqv Lorngh mienh nyaanh. I duqv mienh naaiv, haiz mbuo seix nyaam caux yie maanz nziex. Hopv siangx ninh nyei zaah dongh naaiv. Yietc zungv bieqc hopv siangx ninh nyei zaah dongh wuov cing-jaa bung. Cing-jaa mingh.